pieczone rzodkiewki z fetą. Prosty przepis, który totalnie zmienia smak tego warzywa. Odetnij końcówki od rzodkiewek, a większe przekrój na połówki. Przełóż je do naczynia żaroodpornego, dopraw solą, pieprzem, polej łyżką oliwy i wsyp nasiona dyni. Wszystko dokładnie wymieszaj. Na wierzchu ułóż kawałki sera feta i wstaw do airfryera. Piecz w 170 stopniach, aż ser się zarumieni. W międzyczasie przygotuj szybki sos. Wymieszaj oliwę, miód, sok z cytryny, sól, pieprz oraz posiekaną natkę pietruszki. Gorące upieczone rzodkiewki polej przygotowanym sosem i gotowe. A jeśli jeszcze nie piekłeś rzodkiewek, to najwyższy czas to zmienić.